Anois gur fear, gur scéalaí é, ach ní cois tine ná ar stáitse a bhíonn sé, ach ar bord loinge, le seanchas agus scéalta ó oileáin Thír Chonaill, Gabhla agus Tóraí ina measc. Bíonn na scéaltaí is fearr le cluinstin nuair a labhras tú le daoine ins an cheantar agus mar deir siad bíonn an siúlach scéalach, nuair a théid tú go háiteacha eile chomh maith, castar duit daoine agus éistear leofa is tá scéal suimiúil le hinse ag achan duine. Bhuel tá na scéaltaí uilig iontach suimiúil, is maith liom na scéaltaí Fiannaíochta go mór ach i dtaca leis na hoileáin anseo dó, an scéal is suimiúla domhsa agus an scéal a bhfuil an meáchan is mó leis, déarfainn, scéal Bhalor na Súile Nimhe agus Lugh Lámhfhada. Nó scéal áitiúil atá ann ach scéal atá ann atá náisiúnta agus idirnáisiúnta fosta. Bhí rí ar na Fomhóraigh a raibh Balor na Súile Nimhe mar ainm air, nó Balor Béimeann, agus bhí sé ina chónaí istigh i dToraigh, in áit a dtugtar Dún Bhaloir air. Agus tá lorg an dúin sin le feiceáil sa lá atá inniu ann agus an t-ainm céanna ar fad air. Ar scor ar bith, Bhí fear de chuid Thuatha Dé Danann ina chónaí istigh ar tír mór a dtabharfadh siad Ceann Fhaolaidh air. Agus bhí rud ar leith aigesan a shantaigh Balor go mór, agus ba é sin an ghlas ghaibhleanna. Bó dhraíochtach a bhí inti, agus ba chuma cá mhéad a bhlífeá an bhó sin, ní stadfadh sí a tháilleadh bainne. Líonadh sí suas soithí mhóra de bhainne, agus ar an ábhar sin ar ndóighe bhí luach iontach ar bhó den tseort sin san am sin. Bhuel, sin mo scéalsa, má tá bréag ann bíodh, ach tá mé ag déanamh go bhfuil fírinne áirid insa scéal sin. Nó tá na logainmneacha sin uilig go léir go fóill ann, agus tá na lorgacha sin go fóill ar na carraigeacha agus ar na sléibhte, mar a dúirt mé. Caithfidh sé go bhfuil fírinne áirid insa scéal.